Manipur. Okay, don atum jo, labang pulote peningkan lang kethe Kopili aroi, lang kethe amohor lo, nangtum aphan sitame asapso nangpaklang ponlo. Penang an lang kethe do, ekdom anisi nini arve kejang si lapu-an an lang kethe, lasi phere meme, gari motor sitame chedam chevang un-edetlo lapu, netum ahim nathu ke, lasi nangtum sitame vang pusitame chere nangkokpo, lasi arju-et si vang nangpo, dam un-e ma dam un-e ma, lasi asapso amohor abang nangpaklang ponlo don atum, la-an avelo. Okay, kardom, kadokave aphan sitame puthot pini nangtum aphan sitame vangthulo. Don atum non abang pulote di, nangtum aphan sitame, kocha, non alom hedi, okpik pu hangjo monit atum hedi, lapen ke non abang pulote di, ekdom arve kethe pen hedi, nungve isi, arve kejang si jo plat lang do plak lo jalo jo lasi. Nangtum aphan sitame asapso nangpaklang ponpo lapen ke dak netum nathu ke di. Hai kebai sitame pengcheng pon-etlo. Chili athai aphan sitame di, lapen chili sitame kebarji aphan di. Anpin sitame amethang amethang, chili athai mande, adim sitame hedi. Hai kebai kedo ponlo, lasi non dak hai bai along sitame amohor sitame nangpaklang ponpo. Lapen ke netum arong netum dak alom hedi, non alom mane atuve pensi arve kejang pini non anta jangbomlang, jangsirlang. Lasi non lang kedo pulote jo nangpaklang ponpo, lang do plaklo. Jo lahai kaya, lang si kethek ponlonglo di. Ephong vet arve kejang langlo don atum jo, la ko-ansi lang kethe ma nanglitum sitame munthi ra asapso munthi di tha jo. Lang thu ke lang avepin pen lo, pan arni ke khor jo non alom di. Lang si non thu ke platlo jo. Anuttin sitame methang methang ahidi, chevang-et pen mane jo lang nangchelang mate lang choteng atum sitame do-olo, lasi non netum sitame di, ne sitame nanglanglo lapen ke hai kebai sitame chek pon ponpo dak. Non chili athai kebai along sitame nangpaklang ponpo lapen ke arve sitame non ajangbomlo jo. Lapulo jo non hai pangcheng bom hai bai hedi. Lasi jo ho hai bai pangcheng longlo. Lasi ne sitame adung pen dam pen hedi ekdom dak hai kebai along sitame nangpaklang ponpo, koson son si ekdom jo. Ephong vet arve kejang si lang plat do dokok ponte kopisi nanglang don atum di. Lalo, panisi pen ke irui bak aphrang hedi, arni ke khor so kali, lang ke nangpo, lang ke nangpo puja he. Non abang ke ephong vet arve kejang si jo lang kedo plaklo, non abang ke ekdom anuttin sitame hai bai aphan mane chili athai sitame kebai pengcheng ponbomlo, lasi non nangtum aphan sitame paklang ponpo dak hedi. Hai kebai. Oke, hai bai bomlo. Ho, lang platlo bo. Lang thelo jo. Ephong vet arve kejang si lang kedo kok ke pulo don atum di. Lalo, lasi arnam abang ke chelem dun nangne pu alam lalo di. Arnam atum jongsi kematha ahokpet non amat sitame vanthek pulote jo arnam atum helo. Lasi di, arnam atum ke ave tik ave di, nangpilo pulote jo, nangpi thup thup jalo jo don atum di. Lasi non dak anisi vet arve kejang, nungve isi vet arve kejang si lang kedo plaklo jo, lasi non nangtum aphan sitame dak chili athai kebai along sitame paklang ponpo de. Lalo chili athai kebai longlo jo de. Bai longlo jo lake. Hoi, driver ke bai longlo bo. Jo, puke longle plak thulo labang ke. Dak pen le kebai pangcheng pon ke di. Nan, an tu nangbai tu yok sitame dam pon na. Sani ni ma ba? Esa ma sani? Longle plaklo bo. Tovar lang do plaklo, lasi bus sitame jo, netum arong si vang ronglo ya ho. Kareng bus mane pu Diphu pen non pu vang ronglo jo. Solo. Ansi pen, an ani ke khor lang ave, lang ave pu pini ke lang. Plat detlo di. Acha nungve isi vet arve kejang tanta. Plat detlo di jo, lang apir pen lang. Van pani yang plat lipo. Lalo, lasi non nang longle plak longlo bo. Acha, acha, di, chili sitame varpo. Pakoi pom pan ke, chili varpo. Lalo, lalo. Ado so tipik di. Acha. Kompo, acha, acha, acha. Vangpo, vangpo. Aphi ong, der ong, abat ong ong pu di. Longle, longle. Titi dia, titi mati. Lalo. Lasi pechat dun pikpo pusi chesik lo non abang ke. Lalo, lalo. Pini abang ke lason le klem pelo. Pechat dun pikpo. Kalang, kalang. Arve sitame non sitame jangbomlang. Lang sitame jo, platlo jo. Kebai sitame cheng ponbomlo. klanglo. Lalo. Jo, apirthe pen lang saidelo jo. Non malom arni kekhorso de monit atum hangjo hanghai arni khorong khorong pu di. Non nungve isi vet arve kejang si di jo, lang ke flat lo. Jo, kelong lo, non sitame hai bai sitame tengpon bomlo. Lapen ha pu sitame jo, lang sitame tengpon bomlo. Kepaipo ha pu sitame. Jo, dam abangke lang cheteng doklo jo. Kebai dunpo ma nang ta? Jo. Apor avelo di? Lang teng doklo ke? Ingbak lo di? Acha, acha. Chili thai baipo non lata. Chepaduk tanglo jo, ekdom lang teng dun ajar lo. Tarsi lun lo. Dak bai bai thulipo. Si nungve isi arve kejang lang lo lahai ke jo. Ana lang non anta arve jang bom nai don atum di. Camera along atum theklongle ta hai. Sitame non sitame jang bom jo. Abu hedi nangtum theklonglo jo lahai ke. Camera along theklong-ove ta hai di arve abu sitame arve the-o non ta hai jo. Ne sitame nudeng si si vang jo. Nangtum aphan asapso sitame nangpaklang ponji pu jal hai di jo. Pini dak anu arve kejang pen kethe ajok alang, an alang e-onglo. Lapen jo, kechengsi hai bai kelang, lang mesen mai di, nanglangtum sitame vang jo. Hai bai kelang, lang mesen di, lasi nanglangtum sitame do jo dak. Pini hai bai nanglangtum atum saidelo jo de. Kechengsi mati alam abang kebai. Pirthe pen lang saidelo jo, ekdom flat lo. Non an sitame arve jang bom lang jo di. Sining lan ta jo, ingting thir lang. Four wheel pupu agari lo lake don atum jo. Lake inghan karnung ajo ta konglong detlo so gari ke. Kaprek a-tractor ason kalilo, four wheel pulote di inghan adu kebai aphan lo lake. Asaka sitame penang an the do. Halahai normal tractor pen mili lelo lake. Jo, aphrang asaka bit sitame the tan tan. Di, lasi konglong, penang an konglong det, laso gari abang di, inghan karnung ajo ta penang an konglong det. New Holland XL, jo. Hu, la banghini atum kevang lang ha jo. Ludeng achithi kevang he lang ha. Hala banghini aphan kevang lang ha. Ludeng achithi lang ha jo. Arve kejang nanglangdunde pu pen ta hai kebai lang ni, ma nanglangdundunlo jo anta. Okay, jo, don atum di. Pining kebai cheng lang ma di, hai kebai langdun me pikpik pu jalo atum abang. Hai bai nanglangdun jo. An arve kejang kopi tong cho, kopi tong man jalo an arve jang nang hem do joining mati ko. Kopi pura nang nang abang eh. Enjoy lo. Hai bai lang me uphe. Enjoy uphe. De ansi pen phang-ok pi kedo ne pu mati non koson non te nudeng isi isi ke. Son jalo jo don atum di. Kecheng cheng hai bai kelang me u mati amat si kelangdun sitame jo nanglangdundunlo latum sitame, lapen ke asurit ahokpet alam abang di. Pan ani kekhor non irui bak dolo ani kekhor. Laso aphuthak anuttin sitame hangjolo. Arve nangpo, arve lang nangpo pu jan hedi. Lasi tove phong arve kejang hedi jo pan alang e-onglo jo lang nangtum sitame thekpon longlo ke jo. Pan alang ke plek. Pleng chen alang si apirthe pen jo lang thu ke langlo jo. Pu halai longle keklem vek ahem pu abang lang achuteng dun doklo. chili kevarji aphan adim sitame lang thik ponbomlo jo. Lapen apirthe pen lang lokpleplo jo. Tuve ephong ver arve kejang. Lapen non sitame arve jangbom lang. Jo. Mobile along non thekpon longle tahai tame jo video along hedi. Sitame arve thepik non dak kejang lok lang. Pen pu adung tractor hai paibomlo jo. Longle plakdunbom chili thai sitame paiponbomlo. Pu alanglitum Rongphar ahem pini hai pai. Lapen erong sitame netum arong ke lahelo jo. Langno dak sitame netum aronglo. Dak pen pu an ke la netum aronglo jo. Arongso de netum arong ke. Dukpik an ho, arong ta tovar longle anta. Lasi nangtum aphan sitame di video sitame kevang ler ler ke kopi athelo hedi, network longle netum arong ke ekdom jo, sono ko kiti an damnang mate bojar an damnangji. Lapen video upload sitame di nangtum aphan sitame hello pik pik an kedam nangne. Net kelongle ajoine. Lasi video sitame vangle chet chet. Lapen jo arong pulote lahenlo jo. Network longle de netum arong ke. Bang-ok le nangjun nangvang sitame dak ke network longle ho. अरे कहना क्या चाहते हो? Isi vangle de, nangtum aphan sitame asapso video nangpaklang ponji pusi. Nudeng isi sitame an arve kejang sitame kevanglo. Pen ke jo. Latum sitame hai pai nanglangdun side lo jo. Kechengsi hai pai kelangdun mesen sen. Langdun side lo. Ke jo. Lahenlo. Sandal isi ko nale hidi bak le sandal chevan ning ma he. Kopi kang le sandal chevan an arve jang le. Lang theklor le sandal chevan ke pulo lake. Lang theklor si sandal chethon pu ke kalanglo lake jo di. Henamlo, pulo dam tong re ke. Tractor pai langme o mati, langlelo. Langlelo ma. Ingsampiklo tho lake jo di. Hem dam do ho. Arve jangpik non ta arve jangpik jo. La nudeng abu along nangtum theklonglo jo, abu keklo hedi jo. Jo, arve. Pu ne normal paklang nangtum abu theklongle tahai. Sitame lapu kejang abang jo theklonglo. Jang arve thepik an non ta arve thepik thepik. Lapen ke current sitame nini lo, current ave netum arong ke hedi. Nangtum arong current do ma nangtum comment along pachini tha. Netum arong ke current ave nini lo. Lasi nangtum sitame comment along pitha. Current lo dap prangji aphan hedi. Current nanglo noi puja dam tum di. Ekdom netum arong ke current ave nini lo. Lasi jene tene nangtum sitame jo de. So video abang ke pini. Nangklang pon asapso jo. Arve kejang, arve kejang, petap pen arve kejang, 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 kejang. Lapen kedon atum di labang pulote Howraghat RCC bridge mate dolong katiar along sitame non kevang arve kejang ajok kethe ajok ingrai-etlo, lasi nangtum sitame jo nangpaklang pon pira lo, arju dopik lang kangrai pon di bridge along han alongle sitame ingrai laplo ya. Kono nangtum sitame lasi asapso sitame nangpaklang pon lang pining non la Kopili aroi lang kangrai mate East nathu sitame Howraghat mate Howraghat along sitame RCC bridge kangrailo lake lang-iklo. Lasi don atum Kopili aroi sitame lang kethe amohor abang nangtum aphan sitame nangvanpilo asapso sitame di. Lasi asapso itum dak Kopili aroi sitame lang kethe amohor lo lahai abang ke lasi nangpaklang ponlo. Lang thepik an, la nini nithom arve kejang ajok dam lang kelo ajok nop an lang kethe. Pining non kevang cheng alang kethelo labang ke nangtum aphan sitame asapso nangpaklang ponlo. Okay, don atum, video sitame padingdetlo di. Battery sitame avedetlo. Lapen ke nangtum aphan sitame asapso nangpaklang pon amohor abang lalo. Pining arve kethe, so tuve arve kethe. So ini, pini an abang ke lang dopiklo pu jo. Netum arong sitame lang dopiklo. Lang dolo, hidi ajo ta lang dolo pu abang ke. Asapso nangpaklang ponlo. Lapen a video pining de pin men, pini a video ke dak si kangtonlo. Kadokave thak tu nangtum an kardom de ho.